welcome to my vlog guys. Ito nga po pala guys ang episode namin guys. Maghanap kami guys ng toy. Yung, ano ba? Taga, diba? Oh. Ipapakita namin sa inyo. Tara guys, hanap na tayo guys. May dala nga po kami guys ng lalagyanan guys. Oh. Para may pang-ulam na rin guys. Kaya kapag maraming nakuha kami guys, Ibibinta namin guys. Para makabili ng bigas kami guys. Ito guys, meron guys. Ito pa guys, oh. Ganito nga po pala guys ang hinahanap namin guys dito guys. May malalaki pa dito guys. Kaso nakuha ko guys mga maliliit. Pero mamaya guys, papakita namin sa inyo guys. Ayan guys, oh. Madali lang to guys hanapin guys. Ganyan lang kadali guys, oh. Ayan, oh. Dito lang guys, nahanap yun sa ano, Maputik ba? Dito kami naghahanap. Hindi namin to guys nilagay guys. Tingnan nyo naman guys ang lugar guys, oh. Kung nilalagyan namin, hindi. Ayan guys, oh, meron. Ayan, oh. Ayan guys, oh. May malalaki pa dito guys. Kaso hindi pa namin nakukuha. Ayan guys, oh. Napakaliit. Ayan guys, oh, meron. Ito, oh. Ayun guys, si Dugong guys, sa kabila. Guys, ako. Ayan, oh. Ayan. May malalaki pa dito guys. Kaso hindi pa namin nakukuha. Ayun, oh, meron pa. Ay, tingnan natin. Ito guys, meron pa guys. Ay, ayun na. Ouch. Ganito guys, yung kalalaki guys. Ayan, oh. Ganito yung kalalaki. May malalaki pa nga dito guys, eh. Ito nga po pala guys, ang hinahanapan namin guys ng toy. Napakasukan ng gubat na to guys. Guys, ito pala nakakuha ko guys, oh. Tatlo pa lang. Yan, oh. So medyo may distansya kami guys kasi para marami ang makuha namin guys na ano, toy guys. Ito nga po pala guys ang nakuha ko guys. Ayan, oh. Ito guys, ang toy guys. Masarap yan ang laman yan guys. Malalaki guys ang laman ito guys. Pag natikman nyo yan guys, babalik-balikan nyo yan guys. Dito guys sa hinanapin guys. Pag hindi ka guys nagpaalam dito guys sa taong hindi nakikita guys, hindi ka bibigyan guys. Mamaya guys, pahinga tayo dyan guys sa unahan. Ayan guys, meron guys na isa doon. Kaso masikip na guys. Ay. Ayan guys, oh. Ay. Masikip pa, eh. Ito po, oh guys. Ayun pa guys, meron pa, oh. Ito, oh. Ayun, meron pang isa doon. Ito lang. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Mamaya guys, masarap to guys. Lulutuin namin to guys. Papakita namin niya guys, ano naman ito guys.